Nipilersoqatigiissummi 1973-imi Nuussuarmik saqqummerseqqaarput. Taamani eqqarsalersilluta pikkusutsillutalu eqeersarpaatigut. Taalliaallu ullumimut tikillugu isumalittut oqaatigisariaqarput. Lailalu aallakaatitsileratta. Laila, aqagu susoqartussarmaa? Tassaanassumikkut ukiunik 50-iliinerat aqagu Katuami nallittorsiutigineqartussaasoq. Uagullu manna unnuk manna akunnerup aappaata affaani sammissavagut. Isiginnaarluarisi. Nuannisassamaaqaanga. Issiaqatigaakka sumikkunnik pinngortitseqataasup aappaa Per Berthelsen. Kingorna pattattutut ilannguttoq Sakkæus Nielsen. Ukiorpassuarnilu tumerparpaartuusimasoq Antia Hans Fleischer. Tikilluangaaritsi ilissi. Qujanaq. Peeri, inuunerpit annerpaartaani kinaassutsinnik aalajangeeqataasuusimasut. Tassami uagut isitsinni isigalugu sumikkut ilinnut attuumatsittarpagut. Immaqa tassa naggataamik aqagu katersuutilerpusi Katuami, qanoq ippa? Nå, tassa soorunami, tassa uanga annilaangasartuunnginnama annilaanganngilanga, qilanaarpunga. Soorunami aamma pissangalaarpunga. Nipilersoqatissagut unnuk taanna appisimaqattaartussat ajornaqaaq pikkorinnermik. Kisianni tassa nipilersoqatigalugit taanna nipilersornerup silarsuaani taasakkanni ukiorpassuarni peqataanikuunera, tassami sisamanik ukioqarlungali erinarsorneq sammilerakku kingusinnerusukkut guitarertalerama nipilersoriaatsit assut allat iserfigalugit, tassalu aamma suli sumi iserfigalugu, kingornalu aamma qaaq sumi taamaattumik ingerlallugu. Soorunami uani pingaaruteqaqaaq. Kisianni aqagu pisussamut atatillugu naammassilaarlugu oqassaguma pikkoringaarmata ajukkutaasallunga takkukkaluarama. Aatsaat unnuk pingajussaa sungiusartussaagama imminut tasigiartuaarpunga, taamaalillungalu aqagumut qilanaarlunga aamma peqataasinnaasunngorlunga. Aamma suleqatigut appisimaartussat unnuup ingerlanerani peqatigillattaarlugit ingerlaqatigiissussaagakkit sungiukkuminartillu nuannersorsuummata, tassa soqutiginnittunut nuannaartitsinissaq taanna uummatigalugu Katuamiissaanga, persuarsiutigalugu takusinnaallugu malillu. Taavalu tassa kingusinnerusukkut aamma assigiinngitsut, Hansikkut, Sakiukkut ilaatigut peqatigalugit ukiumi siulliit malillu marluinnaalluta ingerlagatta. Takulerlugu ullutsinni qanoq sunniuteqarsimanerput. Uagut ulluinnarigatsigu eqqarsaatigineq ajoratsigu qanoq sunniuteqarsinnaanerluta. Kisianni massakkut takusinnaalerakku inersimasut nipilersortartut uagut nuannaartoralta aallartissimallu ullumikkut qaangerujorujussuarluta piginnaaneqalernikuusut. Taanna qamuuna assorujussuaq ilaatigut allaat attortillunga tulluusimaarutigivara peqataaffiginikuugakku. Taamaattoq ilissi siulliuvusi. Taamatut kalaallisut oqaasertalinnik rockinik pikkunartunik saqqummersitsisuuvusi siullertut. Ukiorpassuit matuma siornagut. Malik unnuk manna tassa pissuteqavilluni takkussinnaanngilaq. Ilissi marluliaasatut ingerlanissinni qanoq nukittuffisi suusimasunukua? Isumaqarpunga taannartaa immiussisitsisartutta taamanikkut Carsten Sommerip oqariartuutaani eqqorluinnartumik imaqartumik akoqartoq. Imatut oqarami: Inuit marluk imminnut naapittut inuillu assigiinngitsorujussuusut Suleqatigiilerlutik, ataqqeqatigiillutik pisinnaagunik tupinnartuliorsinnaalersarput. Imaluunniit tupinnartut pinngorsinnaasarput. Taamatut uanga oqarusunneruvunga uanga, tassa oqarnittut malillugu ukiorpassuit taamatut marluliapajaatut naak ukiut pingasungajaat nikingaagaluarluta ingerlanikuulluta isumaqarpunga taanna oqariartuut eqqortoq, tassami inuttut assigiinngitsorujussuugatta. Kisiannili tassa ataqqeqatigiinneq, soqutigisaqaqatigiinneq aallaavigalugu immitsinnut naapilluta. Kisianni tunngavigut assigiinnatik. Malik inuiaqatigiinnut tunnganerusunik sammisaqartoq. Uanga ukiorpassuit Danmarkimiillunga, ukiorpaalussuit Danmarkimiillunga oqarliortalernera uggoralugu. Kalaallit oqaasiinik aallaaveqartumik sammisaqarnissaq aallaqqaataani soqutiginerpaallugu pivara. Aamma immaqa ilaatigut soorlu inuiaqatigiinni pissutsit pillugit eqqartuissagutta aamma isiginnittaaserput assigiinngilaq. Aammalu maqaaseqaara, pissuteqavilluni peqataasinnaanngimmat. Inuummat ilaatigut nipaassinnaalluni kisianni imartorujussuarnik oqartartuusoq. Taamaattumik maqaaseqaara maani saniniinngimmat, kisianni tassa nuannaarutigeqaara kusanartumik aap naggataavillunga, nipilersorneq sammilerukku Malik aallaqqaataaniilli peqatigisimasara sanileripajaarlugu appisimaaqatigilaassagakku assorsuaq qilanaarutigaara. Paasinarpoq. Sakiooq, nipilersortartut allat peqatigalugit illit nipilersortarnikuuvutit ullumikkullumi aamma ilaa. Erinarsoqatigiinni aamma ilaasortaavutit. Sumikkutut pattattussanngoravit, eqqarsaat suummi taava pigaagit taamani? Odensemi atuarama taamani. Tassami meeraallunga apersortikkama uanga pattattuuvunga qititunut. Taava imaat kollegiami nipilersortaleratta. Imerniartarfinni nipilersortaleratta taava ullut tamaavisa siullermik passertuunikuugaluarama taava pattagissamulukami iluaannarpoq aamma. Imaat. Taava Danmarkimiillunga Juaakaluuna imaat. Weekendimi nipilersoriartartut Københavnimut. Soorlu qangattut kalattullu mitsimaat tamakkua atorlugit. Taava 76-imi immiussiniarluta Malaysianerfigaanga ilaasinnaanersunga. Naaggaarpunga taava saa. Soorunami angerpunga. Pilerinartillugu assut aamma atuarunnaareerluta taamani. Sakiup uterfigilaassavatsigut, mikrofonit aaqqikkiartussavaat. Ja. Utaqqiisaa Antia. Tyskertitsisutta Toorap taama taasaramisi. Taamaappoq. Ja. Nippunnikuugami. Antia, Hans Fleischer. Tassa illit tumerparpaartutut ilannguteqqaaravit. Eqqaamavara pikkunalaartorujussuarmik takullusi Hjalmalu ataatsikkoortusi. Nalunarpa taamatut marluk, tumerparpaartut marluk, nipilersuut ataaseq. Qanoq ippa? Sungiuteqqaalaartussaavaat tassami. Soorunami sungiusaqqaarluta taamani ataatsikkut. Qanga nipilersoraangatta siullermik ataasiakkaarluta nipilersortaratta. Taava marluulluta aatsaat ukiut qaangiuttut kingulliit imaat marluulluta ataatsikkut nipilersortarnikuuvugut. Kisianni soorunami nalunalaarlunilu sissuingassaqarpoq imannak arlaatigut ataatsikkut soorlu akunniliinerit tamakkua imaat sillimaffigilaarlugit. Kisianni ajunngilaq, nipilersortaleriarluni sungiulassaavoq aamma. Nuanneqaaq. Uterfigiumaarpassi, aamma illit Sakiup uterfigiumaarpakkit, massakkut isiginnaaqaalaassagatta. Tassa nipilersoqatigiissumi qanga sumilu pinngorpat. 1971-ip ingerlanerani pisut naatsumik oqaluttuarineqarnerat Uani ilanngutassiami tusarfigissavagut. Nipilersoqatigiissumi 1970-imi Sorømi Danmarkimiittumi pilersinneqarpoq. Malik Høeghip oqaluttuarneratut taamani ikinngutimi ilaat guitarilerluni pulaarlugu Malik guitarertoq Per Berthelsenip tusaasimallugu Perip guitarinik aariarlugu nipilersoqatigilersimagaa. Taamanili taamatut pisoqarnera sumeqalerneranik kinguneqarpoq. Taamani 1970-ikkunni DR-imi aallakaatinneqartartumi Musikalske Vennerimi Steen Bramsenimit inuttaaffigineqartumi pulaartuusimagamik. Steen Bramsenip aperisimavai qanoq taaguuteqarnersut, suli sumimik taaguuteqalinngitsut. Atugaannut ilaasimagami sumi, taannalu aallarnerfigalugu Steen Bramsen oqarsimavoq: Taavami sumimik taaginnassavassi. Taamanili sumi taaguutigilersimavaat. Inuttaallutik Erik Hammekenni, Hans Fleischeri, Per Berthelsenni, Malik Høeghilu. 1973-imi Nuussuaq taaguutilik Sumut saqqummersitsisarfikkut Demorsikkut saqqummerpoq. Sumi rockerpalaartunik erinnerlutik asanninnerlu kipisanerlu inuiaqatigiinnilu pissutsit sammivaat. Nipilersornerullu silarsuaani nipi nutaaq saqqummermat inuit nunatsinniittut erinarsukkanik nutaanik tusaasaqarsinnaalerput. 1977-imi Sumi avissaarneqarpaat, kingornali tusarnaartitsisarput. Nuussuaq siulleq Sumut 1973-imi saqqummerpoq, tullialu Inuit Nunaat 1974-imi, pingajuallu Sumi 1977-imi saqqummersitsisarfikkut Ulukkut saqqummerluni, sisamaallu Persersumi 1994-imi saqqummerluni. Nipilersoqatigiit taaguutaat Sumi taakkununnga attuumasuunani nassuiarniarneqarsinnaavoq, inuit maaniittut pissutsinik sumiinnerat apeqquserneqartoq. Nuussualiaanilu siullermi taaguusikkami Sumut inuiaat sumunnarniarnersut apeqqutigineqartoq. Qiteriaasiat alutornaq. Alianaak. Sumi DR-ikkununa nipilersortussi, ilaa? Naamik, tassa una 1974-imi aappakkut nipilersoqatigiit svenskit. Aap. Ukiut sioqqullugu Grand Prix-mi ajugaanikuummata Stockholmimi Grand Prix-eqartussaasoq qaaqqusaagatta taaneqartumut Alternativ Grand Prix Festival. Aap. Taava tassani nipilersoratta Tupersuarmi 8000-inik inissalimmi. Nipilersoqatigiit Hula Bandoola Band taamanikkut Sverigemi Skandinaviamilu angisoorujussuit. Taakkua nipilersoqatigalugit. Taava naammassigatta, qaaqqusaagatta nangiiaarfissamut. Tassanilu atortussanik aamma piareersaareersimallutik. Taava tassani appisimaarpugut, aamma takusinnaavasi, svenskit nuannisaqalutik qittattut uagullu aamma pikkusulluta nipilersortugut. Taamaattuartarattami. Aap. Alutornartunut. Kisianni tassa Stockholmiminngaanneerpoq takusarput. Aap. Sinneri, nuanni. Ja. Oqaluttuarineqarmata uterfigissanngilakka. Peeri, tassa Sorømi malillugu naapippusi, guitareqatigiippusi. Piffissap ingerlanerani pimoorukkiartulersimassavarsi, bandinngornissarsi aat? Aallaqqaataani taamatut eqqarsaatiginngikkaluarparput, tassa piarinaatsoornikkut immitsinnut naapikkatta. Taavalu tassa kalaallisut unnugu taamak atilik erinat atoraa sunaaffa tusaallugu angerlajaarama isimmitsillunga arsarlunga sungiusarlunga. Angerlajaarama taamaalillunga angumerigakkit sunaaffa pulaakkanik anereersoq erinat naaniaanneraa naaguniuk nammineq ingerlaniarluni. Taava tassa angumerigakku. Taavalu kingornatigut aatsaat immitsinnut ilisaritilluta. Taava tassa oqaluttuuppaanga uanga atera tusarsimallugu. Najagigaluara. Ja, ja. Tassa aamma najagigaluara nalusimannginnamiuk realskolemi atuarlutik. Taava tassa eqqaalerpara, aa, najagigaluagami taanikuuaat aamma nuannernerarlugu nipilersorlutik erinarsortarnerit. Taava tassa taamaalilluta pivugut. Taava qimaleratta tassami immaqa oqaluuppugut minutsit 10. Ja. Taava tassa Ringstedimut angerlalersoq najugaqarluni. Uangalu Soveakademimi atuarlugu pulaarfigisaani. Taava tassa oqarfigilerpaanga soormi sapaatip akunnerata naanerani periarfissaqaruit pulaaruma. Taava guitari nassarlugu pulaarpara. Taamaalilluta tassa aallartippugut. Uanga taassuma tamatuma nalaani tuluttut erinarsortarlunga marlunnik tamakkuninnga sammisaqaqateqarpunga. Taavalu tassa Malik naapikkakku taanna tunukkiartuaarpara. Taavalu Malillu samminerput annertusiartorluni uangalu Holbækimi ilinniartutut ilinnialerama kollegiami Maliup tikeraartalerpaanga guitarinik nassarlugu. Taava tassa nuannisangaarluta sapaatip akunnerata naanerani pisalerpugut. Taavalu soqutigiartulerlugu nutaaliornissaq. Oqarnittut Maliup taava taalliorneq taanna Maliup soqutigivippaa, uanga tamatuma nalaani taalliornissaq soqutiginngilara, taamaallaat erinniornissaq. Taava tassa ilaatigut taallassanik piareersaasimasoq suleqatigiilluta erinniorniartarpagut. Ilaanni uanga aammaluunniit Malik immikkut tamatta erinnamik tunngaviusinnaasunik immitsinnut tusarteriarluta, taava tassa taalliorniarneq aalluttarpaa. Uani taamaallaat peqataasarpunga uani saqqummiussisarnera imaattumik imaqartumik taalliorniarluni. Taava tassa marluinnaalluta ukiut marluk tusarnaartitsisarpugut, saaffigineqarpugut immiusserusunnersugut. Taava tassa uanga oqarpunga uagut marluinnaalluta appisimaarutta qatsunnarpallaassaqaagut, nipilersoqatigiittut pilersikkaluarutta immaqa nuannernerussagaluarpoq. Maliullu tassa Hjalmar ilisarisimalluarlugu Qaqortuminngaanniilli. Taavalu tassa Erik Hammeken taamanikkut aamma bassertartuusoq ilanngulluni. Taanna sioqqullugu Seth Berthelsen, spanskimik bassertoq Peter Frederik Rosingiogaluup immiusseqqusinnera aallaavigalugu Danmarks Radiomi stereo studiartaarsimasumi. Immiussivugut, taamaalilluni tassa siullermeersumik Peter Frederiup Kalaallit Nunatsinnut tusartippai suliagut. Taamanikkut atortakkagut ikingaarmata tallisarusaartalerpagut, erinaq qimalaarlugu pinnguarluta, taavalu uteqqeriarluta naasarnerata naasarlugu. Ilanngutilaarlara. Ja. Taava taamaallunga Tatoopami nipilersorluta. Huset på Magstræde, eqqaamassavarsi. Taava takuleriallara Kim Larsen taakaniittoq. Nå, orneriarlugu imaattoq unillatsiarnitsinni oqarfigaara maani suit, bassertortigut toqqusaarlugu nipilersornisaraluartik unitsinnikuugamikku tusatsiartaramisigut soqutigaluta alakkariartoramisigut. Tusaramiunngooq erinniat qimavillugit pinnguariarluta uteqqittartugut naammassillugillu ajunngitsumik. Ulloru taanna ajutoorutta najuukkusukkami. Ila arraa. Ja. Imaattoq, allamik saatsinnata Sakiu, tassa ilanngupputit. Maliu sianerfigimmatit Odensemiittutit. Taamaalinerani sumikkut nipilersugaat tusareertarsimavigit? Naamik. Tusarnikuunngilluinnarlugu immiussasut Susaarsen studiami immiussasut tikippunga. Tassa appinnginnerani sungiusariarlugu taava pattattarpoq. Ja, ja. Taamaalilluni tassa sapaatip akunnera ullut tallimat, ullut sapaatip akunnera. Tamatuma missaa. Ja. Suu. 64 timer qaangiupput. Unnuakkut, ja. Suu. Unnuakkut immiussisarpugut taamani. Ila. Ja. Ja, ja. Unnuakkut immiussisarluta. Taava naammassivugut. Naammassigatta sinigata nunatsinnut nukarluta aallarpugut. Naammassigatta taamanikkut aqqanilinnik tingisarallarmat timmisartoq. Suu. Ja. Taava tassa ullaassakkut naammassivugut nipigissarlugu kingulleq. Qasungaaratta tutsarliortarluta annilaangallu kukkusimanerluta. Sunaaffa tutsarliortarluta qasunermik. Naammassigatta kuffertigut nassareeratsigit, taxanik marlunnik aggertitsigatta, Kastrupimukaratta, Kangerlussuarmi eqitaarluta inuulluaqqugatta ukiut 14-it nipilersoqqinngilagut. Aatsaat nappaassuarmik kræftimik napparsimasoq najama toqunnera aallaavigalugu. Katersuiniarnermi aaqqissuigama. Taava saaffigivakka. Sumikkunnit sumiittut nalunnginnakkit taamanikkut attaveqaatit akunnakkamik. Taava tassa sumiittut tusaamallugillu nalunnginnakkit ujariarlugit saaffigigakkit tamarmik aggiapput imaaliallaannarlutik. Ja. Taava ullut tallimat arfinillit sungiusalaariarluta tassa taanna neriunnermi taallugu katersiniarnermi ingerlatsigugut. Taassumalu kingorna tassa saaffigineqallattaaleqqikkatta. Taava isumaqatigiippugut, akunnaakkaangat suli nipilersulaartarsinnaavugut. Taamaallalu aamma ukiorpassuit ingerlaqqippugut ilaana. Ukiorpaalussuit ingerlaqqippugut nuannersumik nipilersoqatigiittarluta. Taamaallalu tassa soorlu Tivolimi marloriarluta nipilersorpugut. Roskilde Festivalimi marloriarluta aamma appisimaarpugut. Taavalu taamanikkut aamma Midtfyns Festivalimi taaneqartumik pilluta, tassalu Sverigemiilluta, Østtysklandimiilluta tusarnaartitsinerit ingerlallugit. Taamaattumik tassa misigisanik nuannersunik ulikkaarpugut. Taama. Dejligt. Hans, uterfigeqqissavakka erniinnannguaq. Massakkut nipilersukkat ikoniskiusut puigunaatsullu. Soorunami aamma tusarfigisariaqaratsigit. Massakkut Inuit Nunaat tusarnaalaarallartigu. Qangarsuaq tikippavut, nunat uku najukkavut. Pisuussutaat aattorpavut, pissaneqarfigalugit. Kingulitta pissarat, siulitta attatat. Inuit nunagat pigissavat qaqugugut. Pigissavat qaqugugut. Pigissavat qaqugugut. Tikikkujallu alluna eqqullugu inuusertik. Illernartut tusattarat sunniiniartuarlutik. Naalagaasa peqquvat nunavut aqussagat. Pisuussutaat tigussagaat tunissagaat qulalluta. Tunissagaat qulalluta. Tunissagaat qulalluta. Kissavaat qaqugugut. Sumikkut nuannarinnerterpassuaqarput, taakkununnga ilaapput qatanngutigiit nipilersortartut Elsnerikkut, Christian og Frederik, tamassa. Qujanaq. Sumi ilissinnut qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuupput, meeraallungali tassa tusarnaartarnikuuakka. Siullerpaamik taqqanna Inuit Nunaat tusaaqaarnikuuara immaqa 11-12 ukioqarlunga. Taava guitarertalerama allatulli maani nunatsinni ilikkaqqaarnikuuara taanna. Taava kisianni taamani nuuteeraq piginagu. Taava juullilersoq ønskerpara taamani ilaqutannut. Kisianni taava persersumi saqqummeqqammersoq taamani 93-imiigunarpoq, 94-imiinngikkuni. Taava taanna pinnattaarigakku assut pakatsersuarama una Inuit Nunaat pigerusukkakku. Taava kisianni naligakku saqqaa taamani qanoq isikkoqarnersoq. Taava appikkatsigit tulliani nuutittaqattaarlugu Inuit Nunaat ujarlugu. Kisianni tassani ilaannginnami imaallaat kisianni taava persersumi nuuteeraq aamma ilikkarpara nuannarilersoorlugulu. Taamatut sumikkunnut iluamik pulavunga. Ja. Illimmi? Immaqa aamma taamani ukiut tallimat nikingagatta angajoralu. Christian sungiusaqattaartoq soorunami takusarnikuuara. Tusaallugulu taanna ataasiakkaarinera aamma ilikkaqqaarpiaraa, tassani kammassuara Peerimik atilik pulaaraangamik Christian matu imaattoriarlugu takusarnikuuarput. Tassa sumikkut taavalu Ace of Base-ilu taakku siullerpaat marluk tusarnaaqaqqaarpiarpakka. Isumaqartorujussuupput aamma ulloq manna tikillugu. Sulilu tusarnaartaqaakka. Pikkorissorsuit taamani immiussisimapput. Sapaatip akunnera ataaseq iluani taamatut immiussilluni aamma sapernarsinnaatigisoq takusinnaaqaarput qanoq pikkoritsigisimasut. Aap. Ilissimi nipilersoriaatsissinnut arlaannik sunniuteqarnikuuppat? Ilaana, immaqa eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu, sunniuteqarnikooqaat soorlu tulleertarneri. Taavalu erinnat sukkatseriasaartarneri, kigaallattarneri. Tamakku, ja, sunniuteqarnikooqaat. Taava aamma taalla immaqa tungaatigut uagutsinnut eqqortinnarnikuunermi. Taamatut taalliariaaseq. Immaqa aamma arlaatigut sunniuteqarsimassaaq. Soorlu assiliartalerlugit oqaatsit. Sakkortuut eqqartorneqaraangata assilianngorlugit oqinnerulersillugit. Taamatut aamma uagut taalliortalernikuuvoq, immaqa sumik aamma tassa sunniuteqarsimassapput tassuunaatigut arlaatigut. Taavalu oqariartuutaa taamani soorlu sakkortusinnaagaluartut tusarnaartarlugit uagut aali meeraasut ilaat. Aamma amerlanerit soorlu tusarnaaraangatsigu meeraalluta nalusaratsigu qanoq isumaqartartut. Kisianni nipilersoriaaseq taanna immikkuullaringaarmat pikkunaqisoq taamani. Uannut taanna soorlu attortinnarnikooqaaq. Aamma qanga ippassaq tusarnaarsuarakku sumikkut taanna ingammik persersumi tusarnaarnerpaanikuuara utersaarnartorujussuuvoq. Eqqaanngitsoorsinnaanngilara ima aamma Peeri ataasiakkaarisarnera. Sukkanerpaanngikkaluarluni kisianni tusarnersumik sanasarami soorlu. Ilaanni erinarsortoq tulleerfigalugu ataasiakkaarisarami. Aamma immaqa arlaatigut uagutsinnut sunniuteqarnikuuvoq taamatut guitareriaaseq. Aap. Taava ilissi soorlu nipilersukkamik sanaavanni sumikkut. Suna torrallataanerpaasorivisiuk? Tamarmik immikkut torrallataapput. Imatut erinaa ataaseq qinersinnaanngilara kisianni. Kisianni qinersissasuuguit. Asukiaq. Nalunartoq immaqa, uha. Naluippara. Qinersinnaanngilara. Torrattoqarpallaarpoq. Ja, taava uanga isumanna taamaakkami. Ja, immaqa, ja. Soorunami Inuit Nunaat ikoniskiusorujussuuvoq tamanut. Kooperpalaarnera pikkunaqaaq. Kisianni aamma soorlu Allat erinaat allat tungaatigut assut imartuugamik. Tamatta puiaasa iluani poorsimagutta silami isigaagut susinnaanata. Assut uanga taanna torrajuara. Assut pikkunaqaaq. Imaattoq, ukiut 51-inik piusimapput sumikkut. Qanoq kalaallinik attuisimappat? Immaqa tamatta nalunngilarput filmi tamatta arlaleriarlunga immaqa takunikuugatsigu kisianni immaqa piffissaq taanna eqquffaarikkamikku, Kalaallit Nunaat amigaatigisimagamikkit taamaattumik sunniuteqarsuarput taamani. Kalaallit kinaassutsimia allaannginnami tammariartornerani utertikkaa. Taannartaa uanga immaqa taanna sunniuteqarnera sakkortunerpaavoq nunatsinnut. Sulilu ila inuusuttuarpassuit tusarnaartarpaat. Aap. Uagullu angalagaangatta nunanut allani aamma apersorneqaannaavittaarpoq sumikkut nalunnginneripput. Taava angeraangatsigu paaserusuttarpaa inuit qanoq ittuunersut. Tusaarusuttaramik oqaluukkusullugit. So. Tassa taamani Japanimeeqqaaratta uagullu sumikkut filmi saqqummernerani. Taava takutinneqarami Tokyomi. Tassani aamma eqqarsaraluarpunga sumikkormiut inuusunnerisuugut pinngitsaalillugit managerissagaluarpakka Japaniliartillugit. Nuannarineqangaarami. Assut. Torrak. Qujanarsuaq pulaartorisinnaagassi. Uullu qujan. Nuann. Qujan. Nipilersoqatigiit sumi meeqqanit utoqqarnut nuannaartorineqarput. Qaqortumi nuannaartorinnittoq iserlugu sumikkut pillugit apersorparput. Angerlarsimatilluni guitari tigullugu nuannaartorilluakkani sumikkut issuartarpai. Peeri ilinniartitsisoralugu meeraallunga nipilersornermi naluara nipilersortartuusoq. Taava aatsaat inuusuttuaranngorama paasivakka ima sunaaffa sumikkunni guitarertuusoq erinarsoqataalluni. Thomas Møller 1985-imi inunngorami aatsaat inuusuttunngorami nipilersoqatigiit sumi iluamik taallaat tusarnaarluartalerpai. Taallat imartuneri paasiartulerlugit. Taava sumikkut taamanikkut soorlu misigissutsinik annissuileriartorneq taanna erinnatigut taallatigut annittarnera taanna. Inuttut ammariartornerup nalaani nuannarigakku taanna. Nuannersuinnaanngikkaluartunik taalliaqartut, aamma akerliunermik nipaqartunik nunasiaataaneq taava ima naalagaaffiup aqunneqarnerani taakku akerliunermik nipilersornerat. Filmiliaq una Sumi, The Sound of Revolution, Inuk Sileshøjip Emile Peronatillu suliaat Tuumap isiginnaaramiuk attortissutigisimavaa. Attortinnartorujussuuvoq. Torrallatarujussuugami suliarineqarnera. Akerliusimanerit taakkua qullissat matuneqarpoq. Uanga taava kommunalbestyrelsesformandiugama taamani matunissaa tikillugu. Taava oqaluttuai soorlu nipilersuganngorlugu imaattoq eqqaanerani utersaarnartarluni. Attortinnarput nuannersumik. Naggataatigut Tuumap nipilersornermik ilinniartitsorisimasaminut inuulluaqqusivoq. Peeri ilanilu ilatillu. Rockertarnissamut qujanaq. Torrassuaq. Nuann. Thomas Møller, inuulluaqquaatit, inuulluaqquaasi. Qanoq ippa taamatut sunniuteqarsimavutit aamma taamatut inuusuttumut, meeqqamut taamani? Tuumarsi Facebookikkut ikinngutigalugu akunnitsinni attaveqarneq ingerlattuartuuvarput, aammalu eqqaamaqaara aallartikkami imatut, qanoq oqassaanga, sanneqaatimigut piginnaaneqartutut pinngikkaluarluni siuariartupiloorsimanera taanna tulluusimaarnartuuvoq, inuulluaqqussutaanullu tuppallerlunga qujaqaanga. Kisianni tassani uteqqilaassavara taanna uannut, aamma qularnanngilaq uatsinnut. Tuppallernarlunilu tupinnartuuvoq. Ilaatigut aamma taanna filmiliaq aqqutigalugu qanoq sunniuteqarsimanerpoq. Kisianni tassa massakkut aqagu naggataavinnissanni peqatigisakka imatut misigisaqarfigaakka imatut eqqarsalerlunga. Ila tupinnaq. Tassami ikani ikinngutima oqarnera tusaagakku sukkanerpaajunngikkaluarlunga. Taamaalluinnarami uanga ataasiakkaarisussaanngikkaluarama. Ataasiakkaagassakka niaqqunik erinanngorteriarlugit aatsaat inussannut sungiusarneq aallartittarakku. Kisianni massakkut takullugit taamaallu atortuluttorujussuulluta. Aamma aqagu unnugu naggammik sungiusaqatissakka. Imatut isikkamik toortartakkanik ulikkaavissut uanga ataaseq. Sukaruttorama marlunnik. Aap. Tukkartagaqarpunga. Kisianni tassa pingatseraluarakku nuannaartorinnillunga malimminngaanniit oqarfigineqarmat marluinnaassapput. Ja. Tassa taamaattumik imatut qanoq tukkartakkanik akuerinersuaq atornikuunngilara. Aammalu kisianni tassa takullugu atortugissaaraluaqaat kisianni taassuma qaavatigut teknikkikkut nipilersoriaatsikkut siuarsimassusia takullugu tupinnaqaaq imatut eqqarsarnarluni tassa asuli nipilersornerup silarsuaniissimanngilanga massakkut utoqqaliarsaalerlunga. Uannik ilatsinnillu nuannaartorinnillutik aallartissimasut tukertissimasagut imaannaanngitsorsuanngorlugit takullugit qanimullu tusarnaarlugit suleqatigalugillu tulluusimaarnaqaaq. Torrak, torrassuaq. Hansi, amigaatigilaaratsigu illit ilanngunnerit. Kiamut sianerfigigaatit? Takiu Malius sianerfigisimammiuk. Ja. Tassa taamanikkut qassimi 72, 73-imi immaqa. Imaat 72-imi Danmarkiliarpunga. Nuumminngaanniit realskolemi naammasseriaratta. Taava oqaatigilaarukkit immaqa Nuummi kollegiamilluta taamanikkut Malik, nalunngilaarpara kisianni imannarsuaq ilisarisimanagu ila. Taava Helsingørimut taamani atualerpunga. Ukioq siulleq, tassa 72-iusimassara taamanikkut. Taava periarami ilimaginngeruttorlugu arlaannik aamma Malik sianertoq. Tamanit nalunngilarakku ima takusarneq kisianni Peeri takunikuunagu siornatigut taamanikkut. Suli. Taava aperileriallarami imaattoq misilikkusunneriga misilitsissinnaasugut trommertussatut sumikkunni. Ajorinnginneq soorlu. Taava Københavniliartussaallugu. Taava uanga taamanimi Nuummi nipilersortalaarnikuugama imaattorlunga taava soorunami angerpunga. Imaattoq Københavniliarlungalu taamanikkut. Imaakkamiuna tassa taamanikkut nipilersortartorpassuit imannak soorlu nutaamik nipilersoqatigisagaangamikkit misilitsittarpaat ila soorlu. Taamatuppajaaq. Ja. Taava imaattoq Københavniliarpunga. Taavalu taamanikkut Peerikkut Malillu kammalaateqarsimagamik imaattumi. Christianshavns imaattumi. Sofiagården najugallit. Ja. Universitetimi atuartut aappariit. Jesperkut Marianne Lundgaard. Ja. Ila. Tassa taanna Kim Larsenikkut aamma adresse, kunninngaanniit adresse taanna ilisarnaq. Ja. Ja. Ja, ja. Taava Kofoeds Skole akiani. Suu, akiani. Taava taamanikkut tassa uangami assut anilaagalungalu imannak sungiusimannginnakku imaattorneq. Isileriallartunga arlaatigut tassa sunaaffa taakkunani lejlighedianni festallutillu assigiinngitsunik nuannaarujoortut. Uku. Trommilersimavaanga opgangiani. Uffa betongersuit ila. Ima. Taava aakkua trommisatit, trommerniarat tusarnaassuatsigit. Ilaatigut takutitsiassapput tappikanngaanniit tusarnaaraat. Taava ingerlagami taamannak trommertaarlunga nalunngisannguakka tamaasa imaattorlugit. Ima. Taava kingornatigut pilerput. Ajunngilaq. Sumiikkunnut ilanngupputit. Ajornaq. Tassa sumiikkunnut ilannguteriataagaara sunaaffa tassa pilersaalersimasoq taamanikkut nuussiornissaminnut. Siulleq. Taamanikkut imaat pilersaarusiorlugu taavalu sungiusarluta aallartippugut 73-imiunngaatsiarpoq ukiortaami immaqa ila. Taava pigatta, ima. Asuliimmi tusarniarluta taanna nuussiornialerpusi ila. Suli pissanganarnerulerami assapilorujussuaq. Ja. Imaat, tassanilu sungiusallattaarluta imaat aallartippugut. Siullermik eqqaamavara Sydhavnimi, makku fabrikkorsuit arlaanni ila. Lagerikorsuit. Lagerikorsuit arlaanni. Taavalu, taamanikkut aamma ukua ajornartorsiutigisaratsigit nipilersuutit, imannak aamma aningaasat kuuinnartuunnginnamik taamanikkut. Imaattussamut tassa arlaannik tigusinnaasagut, atorsinnaasagut atortaratsigit. Trommissakka siulliit eqqaamavakka stortrommit. Taava trommeeraq mikisoq. Tamtammi stativeqanngimmat issiavimmi stativiliinnarlugu. Piikinillu marluk. Ataaseq. Taava hi-hat. Taava sungiusaatigivaat ajorsimanngimmata kinguniit taakkua sumi sumut tusaasinnaavasi massakkut ila. Ajorsimanngimmata. Sunaaffa tassa taamatut ilanngupputit. Taamani ilanngupput aallartillutalu taama sumiikkunnut. Ja. Naatsukullammik isiginnaagassaqaratta. Ja, tassa Hans ilanngummat uanga oqalunnerpaajusuugama. Taava tassa immitsinnut ilisaritinnerpagaangatsigu oqartat maannalu inequnarnersarput. Hans Fleischer. Inequnartorsuugami atuaqatiginikuugakku. Nå, tassa sumikkut nipilersornerannit toqqorsivimmeersumik takusaqalerpugut. Tassa soorlu uani aqqartartoq aamma ilaavoq. Erinnamiut taallamigullu torrallataq. Torrallatarpassuit ilaat nunaqarfiit nappaqqillugit takanna. Maannalu Paamiunut attaveqassaagut, attaveqarfigissagaa, attaveqarfigaarput nipilersortartoq erinarsortartorlu Inuk Poulsen. Inuk, hallo, alianaarpit? Ila, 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 alianaartorujussuuvunga. Aa, Inuk Poulsen, sumi qanga tusaaqqaarpiarpiuk? Aa, 13-inik ukioqarlunga tassa tusarnaaqqaarpiarpakka. Taamani nipilersortaleqqaajulluta. Assut qummut isigisassatsinni kalaallinit taamatut nipilersortartunik takkuttoqarmat taamani nuanneqisoq. Eqqaamaviuk sooq nuannaartorilernerlugit? Tassa nipilersuikkamik ilumoortumik. Soorlu taakkua siulianiit makkua tuluit Beatlesikkut tamakkukujuullit tassa tusarnaartarpagut kisianni kalaallisut imatorsuaq taama pikkunartigisumik tusarnaarneq ajoratta. Nularsiassarujorujussuunikuupput. Sumikkummi taava sunartaa torrallataasoq? Normut tamarmi assigiinngitsorujussuarmik suliaasaramik, taallai ingerlarneri, tulleerneri, qanoq, soorlu suna pikkunarnersorluunniit, imatut eqqaasinnaanngilara ima pikkunangeermata uagut. Illit nipilersoriaatsinnut sumikkut atortagaat assigunngillat. Kisianni arlaatigut isumassarsiorfigisarpigit? Oqaatigineqartarpoq tassa sumikkut politikkip tungaatigut ilaanni aamma taallaqartartoq kisianni ullumi assut misissorujorakku nuutaassuakka taakku piseqqa uku. Ilaatigut asanninnilersaartorujussuupput. Taamanikkut immaqa uani nipilersornera kisiaannangajaviit sammisarallaratsigit imatut taallai itinerusumik tiguneq ajorsimagunaratsigit. Kisianni ullumi tusarnaaqqissaarpakka oqaluttartorsuaq una ikikkiarlugu ima, taallai soorunami aamma asanninnilersaartorujorujussuupput. Qujanartumik. Aa, taavami naggataatigut qanoq oqaasersaqarfigivigit? Pilluaqqorusuppakka, pilluarujorujussuartut, qujanarujorujussuarlu maligassiuilluarsimagassi. Imatut takorloorsimanngikkaluarpara ukiut 50-ersiviit ima peqataaffigalugu imatut oqaaseqalaarnissannik periarfissinneqarnissara takorloorsimanngisaannarpara. Qujanarujorujussuaq tamanut. Inuk Poulsen, qujanarujorujussuaq attavigisinnaagatsigit, unnuk naalluariuk. Qujanaq ilissilu. Nipilersoqatigiit sumi nunatsinni nalunnginneqarluarput, ullumikkullu suli eqqaamaneqarluarlutik. Sisimiuni innuttaasut ilaat sumi pillugu apersorpagut. Sisimiuni inuit naapitatta nipilersoqatigiit sumi nalunngilluarpaat tusarnaartarsimallugillu. inuusunnerusulli ilaata tusarsimanngilai. Naa, tusarnaarnikuunngilanga. Nikkus nalunngiligit? No, naluakka. Nuummi koncerternikuuakka taava saqqummeqqimmata assut soqutigerujussualernikuuakka. Koncerternikuuakka marloriarlunga ataasiarlunga nuanneqaat. Aallaqqaataaninngaanniit LP angisoortoq taanna pisiarinikuuarput oqaluttartut nuutaat. Tusarnaartuartarpakka aamma CD-mik pigilernikuuakka. LP ernuttatta pinikuugamiuk. Immiunnikuusaat tusarnaartarpakka. Immiunnikuusaat qanoq tusarnaagaqartiginikuuit? Tamarpajaasa, tamaasa tusaanikuuakka. Qanoq igiligit? Torraqaat. Og det har jeg gjort, siden det startede. Jørgen Thomsenip aallaqqaataaniilli tusarsimavai Nye Borgimi gymnasiami atuaqataata Sisimiuneersup taamani tusarnaartagarimmagit. Nunatsinniilereerluni sinersortaammut ilaalluni nalaatsornerinnakkut qanimut takusimavai sunaaffa aamma ilaasut. Og lige pludselig stå ansigt til ansigt med dem. Immiussaat nipilersugaat tusarnaartarpakka. Qanoq tusarnaakulatigivigit? Tusarnaakulasorujussuuvoq nipilersortut tusarnaarneq ulluinnarisorujussuugatsigu ulluinnatsinni ilaasorujussuuvoq. Tusaanikuuakka, ja. Qanormita ajugivigit? Ajunngillat, nuannerput. Aamma illuusara bassertuugami Emilinnguaq. Anaanami illortaaq. Taava nuann' tusarnaallattaartarlugit soqutigisorujunngornikuuakka. Kasitsitoqannguit katersulernikuuakka, tamaasa atsiortikkusukkaluarpakka. Trommertuut atsiortereernikuuara. Suut tusaqquarnerusarpigit? Amerlaqaat. Soorlu? Soorlu upernaaleqaaq. Upernartalaarneq. Ja. Taanna. Ja. Taavalu aviaja. Ja, suu. Persersumik taanna tusaqquungaatsiartarnikuuakka aamma saqqummerseqqinnerani nipilersornera torragisorujuunikuugakku. Erinarsortitsisarallarama aamma atuartitani tusarnaartittarnikuuakka. Kisianni immaqa ilaatigut mikivallaarlutik taamanikkut paaserpiartornagit kisianni isumalerujussuugamik isumassarsiorfigalugit nuannertaqaat. Nipilersoqatigiit sumi saqqummersitaminni inuiaqatigiinni pissutsinik isornartorsiuinernik ilalinnik taalliaqarput tusarnaartartut arajutsisimanngisaannik. Nunasiaataasimanermi ikaarsaarnermut taanna taakkunani aamma pisaqarami. Imartoqaat taakku. Ullutsinnut suli naleqquttutut taaneqarsinnaappat? Ilaana naleqquteqaat assut. Tassa allat utaqqivagut, uffa uagut immaqa nammineq iliuuseqarsinnaagaluarluta. Taallat ilai eqqarsaatigalugit. En af de ting, der ligesom har været kendetegnende fra starten, at Aallaqqaataaniit ilisarnaatigilerpaat nammineq oqaatsitik atorlugit erinarsortaramik oqariartuutitillu saqqummiullugit, soorlu qallunaat taalliortartut isornartorsiuinermut tunngasunik taalliaqartartut, taamatullu taalliat pissutsinut tunngasunik eqqarsalersitsisarput, Jørgen Thomsen oqarpoq. Tænk lidt mere over tingene. Ippassaaneq eqqarsaatigivaat tusaagakkit assut taanna. Qanoq ukiorparujunni pissutsit taamaarusaarnerit ersersittaraat suli ilai atorigut takuakka. Nipilersoqatigiit sumi saqqummerneranniit ukiut 50-it qaangiussimalerput. Nersualaagassaapput taama sivisutigisumik ingerlasinnaammata. Nuanneqaat. Ingasappaat. Torrapajui. Ingasak. Ja, vi er jo blevet lidt ældre siden da. Taamanerniit utoqqaliallassimavagut, isumaqarpungali suli saqqumilaartuusut. Jeg synes stadigvæk, de er aktuelle. Assa. Suli maannamut sunniuteqarput taalliaat, nerinniaat, nipilersoriaasiat. Allaat immaqa Eva Greenitut taaneqarsinnaavoq, puttaakkua suliarinikuusaat. Tassa ataavartussatut pilluaqqorujussuarpakka nuannertaqaasi. Nuannarinnitsisi taavalu aamma nipilersortartunut allanut sunniutersi. Sumusaakkaanni angisoorujorujussuuvoq. Oqaluttuartut ilanngutassiamilu inuit apersorneqarnerini taamaappoq, tamanna malunnarpoq. Peeri, erinniasi taalliasilu Oqaatigisariaqartut innguatsiarput ima pitsaatigipput arlaannaassaluunniit sukkut pitsanngoriarfissamik taasisinnaanatik. Ila perfektiungaaramik. Taanna anguniartarsimavisiuk suleqatigiinnissinni malillugu. Perfektimik naammassissallugit erinniassaq taalliasilu. Tassani tassa kammannguaq maqaassara immaqa arlaannik oqartussaagaluarpoq, kisianni tassa peqquteqavissumik peqataanngimmat tassa oqaatigiinnassavara uanga nammineq aamma tupigisaqaara, tupigusuutigisaqaara. Tassami Malik naapippara 17 ukioqartoq. Takusartakkatsinni taama ititigisunik oqarnittut allaat immaqa uparuarneqarsinnaasunik imaqarpasinngitsunik taalliortarnera taanna ataqqinarluinnartuuvoq. Erinartaalu Peeri, aamma ila taallat erinaluppata puigupallattaratsigit ila. Tassami oqartarnikuuvunga, kisianni tassa malillugu uagut suut tamaasa avittutut ingerlannikuugatsigit, kisianni uanga tassa taalliorneq taanna samminngilluinnarakku Maliup taanna tigummisarivaa. Kisianni erinniatsinni tassa taanna pingaartipparput, erinniagut tamatigorluinnangajak. Malik og Per, tassa ataatsimoorluni suliatut saqqummiunneqartarmata naak ilaatigut immikkut tamatta suliaqarsinnaasaraluarluta. Taanna isumaqarpunga ajunngilluinnartumik Carsten Sommerimit nuusiortitsisorisartakkatsinni siunnersuutigineqarsimasoq. Taamaattumik tassa Roskildemi aappassaarluni pilersoratta aamma nersornaaserneqaratta nuannaarutigeqisatsinnik tassani taaneqarpugut aamma Kalaallit Nunaata Beatlesi Lennon McCartney. Taava oqaannarpunga, ja, det må være ham, der er Lennon. Ja, nok mere McCartney. Tassa atortakkatsinni uanga pingaartittarakku inuiaqatigiinnut attuumassuteqartuinnaassanngitsut, kisiannili uagut kalaallit nammineq aamma pingaartitagut pinngortitami nersorinninnerit, asanninnermut tunngasut allallu ulluinnarpalaarnerusunik aallaaleqartut aamma asanninneq aamma ilanngussimaarassi. Ja, ja, inissaqartinneqarnissaat uanga kissaatiginikuugakkit. Taavalu tassa immiussagut misissoraanni 50-50-ingajaapput tassa, avinneqartarput affai inuiaqatigiinni pissutsinik politikkimut immaqa ilaatigut attuumassuteqartunut sammisut affaalu ulluinnarpalaarnerusut misigissutsimut asanninneq pingaartuummat aammali pinngortitaq. Pingaartuummat taakkua aallaavigisarpaat, tamannalu tassa immaqa peqqutigalugu taamatut sivisutigisumik suleqatigiillutalu ingerlaqatigiippugut. Tassa Kisianni taamani ilissi erinniortalerassi taalliortalerassi saqqummertoqarsimanngilaq kalaallisut erinarsortuunik. Tassami imatut nuussiorlutik kikkunnit tamanit. Taavalu aamma nipaa, erinnat, taallat, taama ittut. Kalaallisut erinarsortarnissarsi. Oqaravit aamma unnummut soorlu tuluttut nipilersortarsimagaluarlutit, erinarsorlutillu. Qanoruna kalaallisut erinarsornissarsi nassaarigissi soqanngitsoq ila, ilaagersaqarasi. Tassa oqaatigiuminaappoq kisianni tassa kalaallisut taallat tunngavigalugit erinniornerput sammileratsigu uanga alutoraara. Kalaallit oqaatsigut immikkuullarikkamik. Taakkualu ilaanni oqaatsit akisuut, ilai sukariarfillit, ilai sivitsuutillit, aallaavigalugit erinniorniarneq assorujussuaq alutorilerpara. Taamaalillunilu aamma qularnanngitsumik sumikkut suliaat puigunaatsutut inissisimapput. Pingaartitara ataasiujuarnikuuvoq, tassalu taggisereerissaartumik erinarsornissaq. Taamaattumik ilaatigut nutaanerusunik tusarnaarpallaarneq ajorpunga, raatiullu tamatigut qamittarlugu taggerluttumik erinarsortoqaraangat. Ikerigatta Naggueqatitsineq ajornartorsiutaasumut pulaajartuleqinagatta tassalu kalaallisut oqaatsitta minguitsumik atorneqarsinnaanera nakkariartulissasoq, taamaattumik taanna ilaatigut immaqa utoqqarpallannertut nipeqarsinnaagaluartoq upauartuartarpara pingaartillugu kalaallit oqaatsitta minguitsumik taggisereersaarlunilu atorneqartarnissaat kaammattuutigiuarlugu saniatigullu taava tassa oqaatigiuarpara nammineq misillernikuunera aallaavigalugu inuusuttut nipilersornermik nuannarisaqartut aallaqqaataaniilli imminnut qoqertinnaveersaartassammata siutitillugit paarilluarlugit. Yes, neriuppunga tusaasut. Ilissi uterfigilaarumaarpassi tassa massakkut Laila aamma pulaartoqarami, ila? Ja, tassa taamaappoq. Massakkut pulaartorivakkit Miki Thomsen taavalu Naja Parnuuna Vahl Olsen. Tikilluaritsi. Qujan. Ilissinnut sumi qanoq isumaqarpa? Sumi atasami nipilersortartui sumikkut takugaangakkit ittoortarpunga. Tassami soorlu, wow, taamatut takorloortarpakka. Ja. Soorlu. Qallunaatut immaqa taallugu legenditut isigisarpakka sumikkut uannut taamatut isumaqarput. Kisianni aatsaat Emil Hertling taavalu Inuk Silisøegip dokumentariliaat sumi saqqummermat aatsaat iluamik paasivakkikkuusut 2014-imi. Tamanna peroriartussutiginngilakka. Aatsaat inuusuttuaranngorlunga paasivakka. Illimmi, Miki? Tassami nunatsinni nipilersoriarnermut nutaaliaanerusup iluani toqqammaviliisooqataapput. Nipilersortartorpassuit, nipilersoqatigiippassuit taamani aammalu sioqqullugit tamaaniittut eqqarsaatersuutigisorujussuuakka, ilaatigut aamma oqarniartaratta soorlu toqqammaviliisuusut. Kisianni soorunalimi ila ittarli ineriartortuartuuvugut inuiaqatigiittut piorsarsimassutsikkut. Kisianni tassami taamatut ullutsinni immaqa nipilersoriaatsip nutaaliaanerusup iluani -nut alloriarnitsinni siulliusutut oqaatigisinngajassinnaavagut kisiannilu aamma soorunami aamma taakku siulii aamma eqqarsaatigisariaqartarpagut soorunami soorlu Vaigat Orkesterikkut ila. Kisianni immaqa rockimik taamatut sakkortunerusumik aammalu oqariartuutinik taama peqqarniitsigisunik oqarluaannarluni ila. Nunatsinnut imaattoq. Taamatut periutsimik nutaamik eqqussisutut immaqa oqaatigisinnaalluarpagut. Taavami Miki illit meeraarakassaangallaavillu tusarnaartarnikuuit sumikkut? Suu, imaattoq. Taamanikkummi soorunami imatut annerusumik itisoorsuarmi eqqarsaatersortuunngilanga. Kisianni raatiukkut tusarnaartarnikuuakka. Taamanikkununa uanga meeraallunga nunarsuarmi nipilersortartut assigiinngitsut assut nuannaartorisarakkit. Taava Guns N' Rosesikkut assut nuannaartorigakkit. Ja, ingammik guitarertuat Slaship guitaria Gibson Les Paul taanna. Taava siullermik sumi nipilersortut TV-kkut takoqqaarakkit eqqaamavakka Peeri Les Paulimik taamaattumik guitareqartoq. Oo, Slaship guitaria tassani guitarilu. Tassani suu. Soorunalimi erinnat taakku nuannerluinnartuupput oqariartuutillu aamma kingusinnerusukkut inuiaqatigiit iluanni aamma taamatut akisussaaffeqarnerullunga inooqataalerama assorujussuaq attortissutigisarpakka. Imaattormi nipilersoriaatsissinnut arlaannik sunniuteqarpat sumikkut? Asukiaq. Tassami. Una torragersuartarpara. Malip inuiaqatigiinnut isornartorsiuilluni. Isornartorsiuisinnaanera taavalu aamma taallanngortissinnaaneri taama torratsigisumik. Taamaasiorusussinnaagaluarpunga taama torratsigisumik. Kisianni Inu oqarpoq aamma asanninnilersaartarpoq. Ja, tassami ilaatigut aamma una taallat ilai asanninnilersaaruterpalaaraluarlutik kisianni ilumoortumik isornartorsiuinertut aamma paasineqarsinnaasut. Ataaseq assersuutigiumaarpara immaqa uatsilu. Tassami aamma ila asanninneq inooriaasaavoq. Asanninnermut tunngasumik taallioraanni qanorluunniit isikkoqaraluarpoq aamma inuiaqatigiinni qanoq ingerlariaatsitsinnut oqariartuuteqartussaavoq. Ja. Uanga naluara tassami soorlu sumikkut, sumeqarsimanngikkaluarpat, aamma soorunalimi immaqa imatut allaaneruallaartumik uanga periuseqarnavianngikkaluarpunga kisianni pinngitsuunngivillunga arlaatigut tusarnaakkakka sunnertissutigisarakka aamma attoqillattarsimassuaannga taakkua. Imatut kisianni toqqaannartumik oqarsinnaanngilanga sumikkut pillugit uanga massakkut imatut periuseqarlunga. Taava massakkut aperissavassi, akisinnaassagissi neriuppunga. Ilissi toqqaasinnaasuugusi sumikkut sanaavanni nipilersukkami ataatsimik. Sorleq torrallatut taanerpaasorivisiuk? Uanga erinnap aammalu nipilersornerit ingerlariaasia toqqammavigalugu oqassaguma aammalumi soorlu taallartaa aamma pikkunaqaat. Eqqasuuteqarneq. Taanna tun, tun, tu, tu. Taanna ingasakkami. Taavalu soorunalimi soorlu taallat ima oqarnera, oqanngisaannarit kaattarlutit, ila, oqanngisaannarit perlilertarlutit, iminngisaannarit silaarullutit, ila. Ila, qanoq aamma peqqissutsinnut salliutissuiuk imigassamik imminut nungullarsarnissat, ila, soorlu tamakku oqariartuutit, ila, taama torratsigisumik oqaatigineqarsinnaaneri. Qujanaq. Ja. Qujanarsuaq tunniussami taama nunatsinni annertutigisumik ilumoortumik allanut taama annerusumik eqqumiitsuliortorpassuarnik soorunami qujassutissaqarpugut sumikkunnut eqqumiitsuliortunut allanut siulitsinnut ila. Qujanarsuaq imaat tupinnaqaaq annerusumik qanoq sumi naluara asuki. Attortinnaqaaq. Naja illimmi. Imaattoq. Immaqa una atuarsinnaavara. Ja. Mobiilin allaqqavara, ima, taava takulaa, ima. Una kiisa puigulertorpagit. Taanna taallartorragersuarpara. Una versi kingulleq atualaassavara. Issuarpara. Taama sangulertorpunga namminersuliinnarlunga. Siullermik annikkusuppara. Qaqutigut tusartittagara nammineq sapinngitsunga. Nangaasummit nigorteruma. Taanna torrassuarami uanga isumanni. Asanninnilersaarutaarpalukkaluarpoq tusarnaaginnaraanni. Kisianni aamma imatut takorloorneqarsinnaagami. Kalaallit Nunaat imaluunniit Inuit Nunaat Danmarkimut erinarsortoq. Danmarki pillugu qaqutigut eqqaasarpara nammineersinnaallunga. Kisianni nammineersinnaavunga. Tassami taanna. Tassani ila taallarpassuarniippoq illit nammineq inut pilluarnissaq nammineq akisussaaffigisussaavat. Aamma Maliup allatigut oqaluinnarnikkut oqariartuutigigaa tusartarpara. Ja. Ja. Taamatut takunnissinnaanera taamatullu assiliartalersuilluni taalliorsinnaanera torrakkami. Tassami sumikkut tamaat, aamma tassami sumi tamaat torraruloorpoq. Ila uku aamma oqaatigineqatsiarpoq soorunalimi Malikkut Peerilu ila taakku taamatut suliaqartartut. Aammalu pinngortitarsuatsinni unnersiutiginnissutinik aammalu inuit aappariit asanninnerat immaqalu aamma inuiaqatigiit iluminni ilaqutariittut asaqatigiit. Sunaanerpoq taanna asanninneq imaluunniit suunerpoq isumassoqatigiinneq. Ja. Taamatut peqqarniittumik pikkunartigisumik uagutsinnut sassaalliutigineqarsinnaammat qujaqqippunga. Uanga aamma taava massakkut qujaffigissuassi pulaarsinnaagassi, qujanarujorujussuaq maaniikkassi. Aqagulu appilluarna. Qujan. Nuummiorpassuit aqagumut qilanaarsuarsimanissaat qularutissaanngilaq. Tassami nipilersortartut Sumikkut nersorniarlugit Katuami appittoqartussaavoq. Nunatsinni rockimik nipilersortartut siullersaat Sumi siorna ukiunik 50-inngortorsioqqammerput, taakkulu qamani aqagu nersorniarneqassapput, tassungalu atatillugu tusarnaartitsilutillu nipilersortartunik allanik aamma appittoqartarumaarpoq. Tassa kiisamerujussuaq Sumikkut tusaaqilerpagut, imaluunniit Sumikkut nipilersuusiaat taalliarinikuusaat erinniaat tusaaqittussanngorpagut. Katuamimi aaqqissuussinernut pisortap ukioq ataasiinnaanngitsoq uteriilluni Sumikkut qaaqqusarsimagaluarpai iluatsittarnani. Ivinnguaq Storchili suleqatigineratigut aatsaat iluatsissimallugu Katuami aaqqissuussinermut pisortaq Jakob Søvndal Skove oqarpoq. Ukiorpaaluit misiliisarnikuuvugut apersuisarluta. Qaa, appisimaasanngilasi, appisimaarsinnaavisi, piumavisi, nangaalaartuaannarnikuugamik, taava kisianni qujanartumik immaqa qaammatit immaqa sisamanngorput, periarfissanngoriasaarmat appinnissaat. Taanna oqarpoq nangillunilu. Tassa Katuap aaqqissuusarivaa, Maliup pania Ivinnguaq Storch peqatigalugu, Ivinnguaq tassani attaveqaataasorujussuuvoq. Taava soorunami Malik peqataalluni ataatsimeeqatigisarparput, nipilersortussallu peqatigalugit suna tamarmik inissikkiartuaarpoq. Kulturikkut illorsuatta Sumikkut sooq nersorusunneraat Katuami pisortaq aperaara. Ukua Sumit nipilersoqatigiit takutinnikuugamikku qanorulillutik eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu inuiaqatigiinnut sunneeqataasinnaanerat. Taanna assut taalliornikkut oqariartuutit nipilersornermi atorneqartut eqqarsariartitsinngaatsiarnikuusimagamik. Taavalu massakkumullu suli ullutsinnut aamma tulluarlutik. Qanoq nunatsinni sumut inissisimanerput eqqarsariartitsisinnaasarnerat, nipilersorneq aqqutigalugu oqariartuutitik apuukkaangamikkit. Nuummi aqagu Katuamut tusarnaariakaasussat aaqqissuussinernut pisortap naggataatigut ima qilanaartuuserpai. Tassa matut ammarneqarumaarput arfineq-pingasunut, 70-ikkorpalaalaartunik nipilersuutinik appisimaarujoortoqassooq. Kisianni tassa unnuk tamaat 2 timer missaani nipilersortoqarumaarpoq. Nipilersortartut nalunnginneqarluartut nipilersortuujumaarput taavalu Sumikkut nipilersortartui qaqillattaajumaarlutik unnuk ingerlanerini. Tassa oqaatigilaassavara aamma uagut Illermi nersorinninniarluta unnuk manna Illeq sivitsulaarsimavarput akunnerup affaanik. Tassa ilissi aamma qilanaarsimassuusi, Peder qilanaarpoq. Aqagu qanoq ippa? Qilanaarrateqaagut, assut pissanganarpoq. Taava aamma ukua nipilersortussat sungiusarnerisa ingerlaneranni aamma ilaasarnikuugatta. Taakku atugassavut sungiusarlugit. Tassami Ukiut kingulliit arfinillit uanga nipilersornikuunnginnama taamatut. Taava ukua nipilersortussat taakku ilagalugit sungiusartaarluta assut iluarpoq. Kakkassiartuaarlutalu assut. Taava aamma saniatigut malillugu Aqissimi normut tusarnaajutigalugu taakkua iluaqutigaara aamma assorsuaq. Pissanganaqaaq. Takiu qilanaarpit? Ilaanarus. Ja, ja. Ja. Erininaqaaq. Aap. Tassa ukiorpassuit ingerlareerput. Peeri, 70 missaani 70-illuunniit sinnerlugit ukioqalereerpussi. Pugut. Ilappu. Tassami sumitut aamma kinaassuseq tikilaartariaqaratsigu. Kingumut qiviarlutit sumi qamaniitillugu qanoq eqqarsarpit? Tassa pingaartittarpara aammalu misigalugu nuannarisarlugu kalaaliussutitsinnik soorlu nukittorsaaqataasimasutut sunniuteqarsimanerput. Taavalu taanna ikinngutigiittut ukiorpassuarni immersoqatigiilluta, tapersersoqatigiilluta ingerlasimanerput. Kisianni tassa aamma soorlu ukua unnuit kingulliit sungiusartarnerit aamma oqimaalliartormata, tassa uannut sumilluunniit kingumut qiviarluni peqqissimissutissaqarani naammattorsuarmik nuannersunik aqqusaageqarsimalluni kusanartumik allanit aaqqissorneqartut aallaavigalugu pisoqarnissaa qujamasuutigalugulu qiimmassaatigeqaara. Tassa nuliani oqarpunga tassa ullut arlalinnguit inuusussarneqarpunga. Aap. Kisianni taassuma kingorna nuannaarlunga kingumut qiviarsinnaalerpunga. Aamma Facebookimi tassa taanna atorneqartarmat tassani allappunga ila angallavik imaannaanngeqisoq angallavigisimavara qujamasoqaanga, aamma ataqqeqaara taamatut periarfissaqarsimanera. Tassalu taanna naggataarutigalugu eqqarsaatinni qalliutittuassoraa. Kingumut qiviarutta Hansi. Nipilersortarfissi assigiinngitsorujussuunnguatsiarput. Illit qanoq eqqaamasaqarfigaagit? Suu tassa Peeri eqqaallatsiarpaa taakkua soorlu annerit Roskilde Festivalimi marloriarnikuuvugut, Ringe Festivali aamma assigiinngitsut allat. Kisianni ukua aallarteqqaarattali nuusioqqaaratta nipilersortarfissagut Københavnimi. Taakku eqqaamasarpakka Munkekælderen, aappaa universitetip iluatungaaniittut, taavalu Kannibalen, Borgernes Hus. Tassa taakku aamma oqaluttuassartaqalaarput imannak taamanikkut oqarnittut oorinik kuuinnartunik soqanngilaq. Aap. Taamaattumik atorsinnaasut assigiinngitsut atortarpagut soorlu Munkekælderimi nipilersussagut Kannibalimiluunniit. Aage Jensenimit atorniaqqaarluta nipilersuutaarniarfik. Uani illoqarfiup illuatungaa kanniani. Ungasiarami assut. Taava taamani eqqaamavara imaat nipilersuisui taakkua aaleraangatsigit arlaleriarluta atorniartartugut Regensi peqaramiuna una kollegia eqqaamavara Aqqalunnguaq taakaniittoq ukiut taakkua ila. Atortarpagut qamussuit qangahiistik immaqa uniarneqartartut. Aap. Tassa taakkua uniarlugit Aage Jenseniminngaanniit Munkekælderimut imaluunniit Kannibalimut uniartarpagut. Immaqa. Asulluunniit Kannibal. Suu, ja, ja. Tassa taakkua eqqaamasama nipilersorfigisartakkatta nuannernerpaat taava pikkunarnerpaat aamma. Aamma tassaniinnguatsiarpoq tusaamasakka malillugit Carsten Sommer. Nalinikuunnguatsiarpaatigut imaluunniit tassani Munkekælderimi nipilersortugut. Ila, taamaanngilaq. Aqqalullu. Aqqalullu. Ja. Suu. Qanoq ippa ilissiulluni Taalliorneq, erinniorneq eqqartullatsiarparput. Isumaqataaneq pingaaruteqarpa imaluunniit erinniap eqqortumik atornissaa? Taavalu ukua taallartai mumisitsiniarnermut tunngasut tamakkukujuit. Nipilersoqataalluni tamakku apeqqutaappat imaluunniit nipi taanna pingaarnerua? Pingaarneruvoq una qanoq soorunami ukua assigiinngitsunik isummat taakkua soorunami pingaaqaat. Kisianni nipilersoqataalluni taamani rockertartunik apeqqutaavoq assorsuaq erinnat tusarnaarnissaat taavalu qanoq ingerlanissaat trommertuulluni aamma ukua assut iluarami tamarmik isumaqataannik soorlu akunnilersuisinnaaneq ila. Taamaattumik nassaariniartariaqarput sorlerup pitsaaneq assigiinngitsutigut. Soorunami amerlanerit taava oqariartuutit isumaqatiginarput, kisianni soorunami aamma ilaqarput assigiinngitsunik. Kisianni oqarsinnaavunga ukua erinniaat taalliaat Peerit malillu taakkua soorunami tapersersorpagut tamaat. Peeri, nappaagavit? Ja, tassani aamma immaqa nipilersornermik isiginninnigut tunngavigullu malillu aamma assigiinngitsorujussuupput. Malik aalajangersimasuni ilaanni isumaqartarpoq. Uanga aallaqqaataani nipilersorneq nuannarinermik peqataaginnartarama. Kisianni tassa kingumut qiviaruma aporfeqanngisaannarnikuuvugut. Sukkasoorujussuarmik immitsinnut paaseqatigiittutut ililluta ataqatigiilluartumik nipilersortarpugut. Taamaattumik aamma immiussagut sukkasoorujussuarmik immiussaapput. Kisianni ullumikkut tusaagaangakkit inorsanngilluinnarput allanut tusartakkannut. Ila kingumut qiviaruma aporfinnik eqqaasassaqanngilanga. Ataqatigiilluarluta, qiimaqatigiilluta, tapersersoqatigiilluta ingerlanikuuvugut. Taamaattumik aamma ukiorpassuit taamatut ingerlavugut. Ja. Tassa Lailamut nooqqilaassagatta. Takanna, Laila. Asu kikkunni nipilersortartoq Søren Lange Suulut Qasigiannguaniittoq maanna attaveqarfigaarput. Haluu Suulut, qanoq ippisi? Ajunngilaq. Nuajarniarlunga puunerama nusarsuarnik ulikkaarlunga sunaaffa. Nipilersoqatigiit sumikkut qanoq eqqaamasaqarfigigaagit? Eqqaamasaqarfigeqaakka aamma siullermik ukiuni 50-inngortorsiornerani Peerilu uku studiami aappaaniit Peerilu Sakiulu Hansilu pilluaqquakka. Imaat eqqaamasaqarfigisorujussuuakka aamma maani Qasigiannguaniinnikuugamik pisimaariarlutik. Taava tassani Peeri inuttut ilisimalitsiarnikuuara kingornatigullu aamma taanna atorluaraatsiarnikuuarput asu kikkunni immiussiniarluta imaat peqatiginikuugatsigu. Tikeraarmata qanoq eqqaamaviuk? Oqaasia ataaseq eqqaamasarpara. Livet er ikke Jammerdal. Oqaasia. Aap. Nipilersoriaasiat tusaqqaarakku qanoq qisuariarnikuuit taamani? Taamanikkut tassami ukua nipilersoriaasiat, taallioriaasiat, taavalu erinnani suleriaasiat assorsuaq torraginikuuara, assorujorujorujussuaq. Tassami allaammi oqarnerisuut mumisitsigamik nipilersornerup tungaatigut kalaallit nipilersoriaasianni. Uagut aallarteqqaaratta naluara aamma Peerikkut taamaassimanersoq tuluttut taallalinnik appisimaartartorujuunikuuvugut asukiimik aallartikkatta. Taava kingornatigut tassa kingusissukka aatsaat 80-iteqqunnerata missaani taalliorlutalu kalaallisut erinniortalernikuuvugut. Uagut oqitsunnguanik immaqa sumikkunniit allaanerulaartunik soorlu eqqarsarnarpallaanngitsunik. suliaqartarnikuuvugut. Aap. Ilissimi ukiorpassuit aamma nipilersortartuunikuuvusi, aamma sumiikkunik ukiorpassuit nipilersortartuunikuupput. Taamani angusaqarnikuunera qanoq isumaqarfigaajuk? Assorujussuaq torragivara taamatut angusaqarsimanera. Aamma uanga ingasammik nipilersoqatiginikuusara uanni ukiuni marlunnik utoqqaanerumaartoq tumerparpaartoralugu aallartinnikuugatta taava ingiaqatigiinnikorujuuvugut taavalu aamma oqalunnataluunniit uatsinnut paasisinnaalluta pissusilersornerinnatsigu. Aamma ilimagivara Malikkut Peerilu taava paasisimasassat. Sumikkunnut nersorininniartoqarpoq, naggataatigut nipilersortartutut, qanoq oqarfigerusuppigit? Oqarfigerusuppakka qaa immiusseqqilaarniaritsi, arlaannik peqassuusi pinngitsoorasi. Immiussigussi immiusseqqinnerussuugut. Aap, Søren Lange, qujanarujorujussuaq unnuk manna peqataagavit. Ajunnginniarinalu. Qujanaq ilissilu. Ja, bye bye. Bye. Sumikkut aallarteqqaarnerisa nalaanni tusagassiortup Stina Skeptip ima eqqaamasaqarfigai. 70-ikkut suleqiteqqutinngitsut Aqqalullu tusagassiortutut ilinnialerpugut. Taamani nunatsinni tusagassiortunngorniarneq suli ingerlanneqanngilaq. Taamaattumik Aqqaluk Høeghilu Aarhusimi Journalist Højskolemut atuariartortinnata Danmarkimi højskolinut Knud Rasmussenip højskoliata ittunut arlariinnut aallartitaatallaavugut. Atualertinnatagooq Danmarkimi pissutsit ilisimasaqarfigilerniassagatsigit ilinniarnitsinnut iluaqutaassammat. Hi, taamaalilluta Sjællandip kimmut avannaattungaaniittumut Vallekilde Højskolemut Holbækip ungasinngisaaniittumut nunneqaagut. Aqqaluk Malik Høeghip nukaa inutsialassuugami kikkuunitsinnillu assigiinngisitsinngitsaannarluni atuaqatitsinnit assut sammisaasarpoq. Ataatsillu motorcykelersuani Aqqalummut atukkiutillattaartarmagit niaqortinnaveeqqussuaq nassarlugu aasarpaanga. Stine aallarta. Ilaqasseriaqalunga taanna tusarnerpara. Ullut arlaanni Aqqaluup aavaanga. Nuussuaq LP nassarlugu. Stine, tusarnaariaqatiginnga. Vallekilde Højskolemiuna oqalugiartarfeqartoq foredragssalen. Inerujussuaq qummut portusooq issiavii bænkit tulleriiaat qummut nerrivittallit. Oqaluttartut nutaaliaanerpaat pigaat teqeqqullu tamarmik højttalereqarmata tupinnaannartumik nipigissorsuarmik nipilersukkanik tamanik aamma klassiskinik tusarnaartitaasarpugut. Aqqaluup nuussuaq taanna LP nassatani takuteqqaanngivillugu ikkukkamiuk. Issiavii qulliit ilaannut ingeqqoriarlunga. Persuarsiorpoq, oqaaseqarpianngilaq. Kiinaatigullu paasivara maanna tusarnaaligarput oqalunnermik, perujunnermik, ilaartuinermilluunniit akornuserneqassanngitsoq. Appisippaalu. Koo, suli tussunngusarpunga. Tusarnaarnerput kingumut eqqaagaangakku. Sunaaffa Sumip nuussiaa siulleq angajumminit Malimmit Aqqaluup tikittoorutigisimallugit appisikkaa. Aatsaavillu taamatut rockimik nipilersortunik kalaallisut oqaasertalinnik nuutinngortitaasimasunik tusarnaagaqarluta. Pingaartorsioqaagut killitsillutalu marluullutalu isigut immatsitertut maluginiarpakka. Ai, pikkunaq. Aqqaluk peerutiaarpoq, eqqaamajuassavakkit ikinngut. And the rest is history. Oqartarnerattuut sinnera oqaluttuarisaanermut ilanngutiinnarpoq. Uanga taamani Vallekildemi tusarnaaqqaarakkilli misigissutsikka. Soorlu persuarsiornera, tipaatsunnera, nuannaarnera, tupigusunnera, tussunngunera pigisarpakka. Tusarnaaraangassi qujanaq pilluaritsilu. Tassa taamatut tupigusuttunut, pikkusuttunullu ilaannikuugama puigunaappoq. Tassa tumerpapaartutut Hansi, illit siunissami apeqqissamaarpit? Tassa nalunartunga. Imaassinnaavoq, ukiorpassuit qaangiuttut oqarnikuugaluarpunga tassani asoorlunga ila. Kisianni aamma kisianni taamaammat kingorna. Naluara qanoq oqarsinnaagananga apeqqutaavoq qanoq ukiut ingerlanissaat. Sakiup illimmi apeqqissamaarpit? Erinarsoqatigiit saniatigut. Arlaat soorunami kisianni aamma nipilersoqatigisartaannguara Poul toqunikuugami taava nipilersorneq soorlu unikaallarujussuartoq. Ja. Ilimanarpallaanngilaq takussavarpummi. Aha. Peeri, uagutsinni tusarnaartuni, nuannarinnittuni, sumikkutut kinaassusersi tammarnaviarunanngilaq. Massakkut tassunga killinnissinni ilinni sumitut kinaassutsit katassaviuk? Naamik, ilimananngilluinnarpoq kisianni tassa aalajangivillugu aalajangerpara tassa naggataassallunga aqagu. Kisianni qujamasullunga sumimi suleqatiginikuusakka qutsavigalugit naamerluinnaq, sumimut uummateqarnera taanna nassaarumaarpara piffissanngorpat. Aamma aviisiliortut aperimmanga, qanoq eqqaamaneqarnissaq soorlu pillugu tassa oqarpunga ilaqutariinni ataatatut, aataatut qularinngilluinnarpara karakteri qaffasissoq tunniunneqassasoq. Aamma kikkut suli ajoratik, arlaatigut filmiliarineqarlutik takutinneqartarpat. Taamaalilluni nipilersornermi immaqa illiniliannguakka taamaalillutik aamma tassa ataannassapput. Taava aamma oqarpunga kisianni tassa aamma uanga inuttut ilisarnaatitikka pingajoqarput tassalu politikerisut. Taamaaleriarlunga oqarfigiinnarpara kisianni taamanikkussamut ilineqaruma soorlu tamakku apeqqutaavallaassanngitsut. Naamik sumi uummatinniippoq, aamma qujamasullunga nuannersumillu tusarnaaginnarnagit kingumut eqqaassassavakka. Ilumut eqqumiitsuliortorsuusuuguma bronzemik kueriarlusi. Qanuuna. Eqqaassutisialiarissagaluarpassi Liverpoolimisulli. Nå, unnuk manna pulaarsinnaasimagassi qujanarujussuaq, nuanneqaasi, aqagulu nuannisarisi. Aamma siunissami ukiorpassuarnilu ingerlalluarnissassinnik kissaappassi. Uannit qujanaq. Qujanaq. Unnuk sumikkunnik sammisaqarfipput tassa tamaanga killeqarpoq. Qujanaq isiginnaarassi. Unnullu naalluarisiuk sumikkunnut qujaniartugut amerlaqigatta. Ilaat aajuku naggataarutissagit. Sumikkunnut nipilersuuterpassuarnik nuannersunik qujanaq. Qujanaq nipilersorneq aallartisarissiuk, rockerneq Kalaallit Nunaanni. Sumikkut ukiut 50-inngortorsiulernerini qamannga pisumik pilluaqquakka nuannaartitsinikuugaat. Nipilersukkassinnik tamanut qujanaq. Qujanaq. Kære Sumé, tak for alt det gode musik, som I har lavet, og min dejlige ungdom har bare været præget af god musik, gode fester, og nyder stadigvæk, når jeg indimellem hører det. Tak for jer. Sumikkut qujanarujussuaq, nipilersukkanik atuisarnissinni amerlasuunik uisitserujussuarpusi Kalaallit Nunaanni, Qallunaat Nunaannilu. Unnuk naalluarisiuk. Ja, sumikkut nipilersugarpassuassinnik qujanaq, pikkunartunut, nuannersunut qujanarujussuaq. Nipilersugassinnik Narsaq aamma taasarassi nuannarisarpara, qujanarujussuaq.